Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dan telah sampai riwayat kepada kami daripada Imam Hammad bin Salamah rahimahullah ta'ala. Dan adalah beliau itu, Imam Hammad, dibilangkan atau dikatakan orang daripada kalangan wali-wali abdal. Kata beliau, barang siapa mengaji ilmu hadis dengan tujuan yang lain daripada keridhaan Allah Ta'ala, maka pasti ia akan tertipu. Siapa yang menuntut ilmu, ilmu hadis kah, ilmu apakah, yang tujuannya itu selain daripada mencapai keridhaan Allah, maka ia pasti akan tertipu, pasti akan mendapat kerugian. Dan berkata Imam Ahmad ibnu Abil Hawari di dalam Kitabuz Zuhdi, daripada guru beliau yang bernama Ishaq bin Khalaf, adalah Abdurrahman ibnul Aswad radhiyallahu ta'ala anhu tidak makan sepotong roti pun kecuali beliau berniat. Lalu Imam Ahmad tadi bertanya kepada gurunya, Imam Ishaq bin Khalaf tadi, bagaimana maksud berniat ketika memakan roti itu? Lalu Imam Ishaq bin Khalaf menjawab, beliau, yaitu Abdurrahman ibnul Aswad, memakan roti sehingga apabila terasa berat badannya daripada sembahyang, lalu beliau mengurangkannya supaya ringan badannya untuk sembahyang. Dan apabila beliau menjadi lemah, maka beliau kembali memakan roti supaya menjadi kuat. Maka beliau makan atau tidak makan adalah karena sembahyang. Maksudnya adalah bahwa Abdurrahman ibnul Aswad ini, beliau tidak makan kecuali ada niat ibadah. Dan beliau tidak meninggalkan suatu makanan, melainkan ada pula niat ibadah. Sehingga baik makan atau tidak makan, niatnya adalah sama, yaitu untuk ibadah. Niat makan tujuannya agar kuat tenaga untuk beribadah. Bila mana kada makan, tujuannya meninggalkan makan supaya badannya itu ringan, supaya badannya itu ringkas untuk melakukan ibadah. Nah, jadi baik makan atau kada makan, semuaan menjadi pahala bagi beliau tadi. Dan berkata Ahmad ibnu Abil Hawari pula, aku pernah mendengar Imam Abu Sulaiman Ad-Darani rahimahullahu ta'ala berkata, hendaklah kamu bermuamalah akan Allah dengan hati kamu. Hendaklah kamu bermuamalah akan Allah dengan hati kamu. Ini bermakna, artinya, hendaklah kamu menyucikan hati-hati kamu dan membersihkannya hati itu daripada sebarang kekuturan. Dan jangan kamu mencederakan suatu daripada amalan-amalan zahir. Artinya, hati dibersihkan daripada yang mengotorinya, dan membaguskan amal ibadah yang zahir. Dengan ibadah yang zahir ditambah lagi hati yang baik, maka itu akan sampai ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan berkata Imam Abu Sulaiman Ad-Darani rahimahullahu ta'ala, yang beliau nukil daripada perkataan Fudail bin Iyad radhiyallahu ta'ala, katanya, sebenarnya tidak sampai orang yang sampai di kalangan kami. Artinya, tidaklah orang yang wali itu menjadi wali. Nah, tidaklah orang yang menjadi kekasih Allah itu menjadi kekasih Allah dengan sebab banyak sembahyang atau puasa. Artinya, orang yang jadi wali itu, orang yang jadi kekasihnya Allah itu bukan sebab banyak sembahyang. Misalnya 1000 rakaat sembahyang. Bukan itu yang menyebabkan seseorang menjadi wali. Artinya, jangan dipadahakan kada baik urang nang banyak sembahyang nitu. Jangan dipadahakan kada bapahala, bukan itu maksudnya. Nah, maksudnya mereka itu diangkat Allah menjadi wali itu bukan amalannya banyak sembahyang, bukan. Artinya, urang nang sembahyang aja malulu itu kada mau jadi wali. Karena ujar mereka, kami itu diangkat Allah jadi wali itu bukan karena banyaknya sembahyang atau puasa, banyak puasa, kada jua. Tetapi mereka sampai, mereka itu menjadi orang yang dicintai Allah, mereka itu menjadi waliullah. Nah, dengan sebab pertama, murah diri. Murah diri itu artinya diri yang pemurah. Yang kedua, lapang dada. Yang ketiga, dan memberi nasihat bagi umat. Nah, itu amalan orang nang handak jadi wali. Walaupun sembahyangnya kada banyak, walaupun puasanya kada banyak, tapi orangnya ini pemurah. Yang kedua, orangnya itu lapang dada. Yang ketiga, orangnya itu berkehendak baik kepada orang lain. Jadi, walaupun artinya orangnya ini puasa tiap hari, sembahyangnya ratusan ribuan rakaat tiap hari, tapi orangnya kikir, kada mau jadi wali, kada mau jadi kekasih Allah. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Ma jabalallahu ta'ala waliyan lahu illa ala husnil khuluq wassakha." Ujar Nabi, Allah tidak mentabiatkan walinya itu kecuali atas budi pekerti yang baik dan pemurah. Nah, jadi mun handak jadi urang nang dikasihi Allah, walaupun sembahyangnya inya apa adanya, artinya nang wajib-wajibnya, sembahyang nang muakkad-muakkadnya, puasa-puasa nang wajibnya, puasa-puasa nang muakkadnya, tapi urangnya pertama bersifat pemurah. Nah, itu ada harapan menjadi wali. Bersifat pemurah. Yang kedua, lapang dada. Lapang dada itu artinya apa yang diberikan Allah kepada dia, dia terima dengan senang hati. Diberikan Allah sedikit, diberikan Allah banyak, diberikan Allah apapun kepadanya, dia terima dengan hati yang lapang. Nah, itu amalan orang jadi wali itu. Nang ketiga, bermaksud baik kepada orang lain. Artinya, dalam hatinya tuh kadada menyimpan dendam kepada orang, kadada. Kadada bakahandak orang lain tuh rugi, kadada. Kadada bakahandak orang lain itu bangkrut, kadada. Orang lain tuh siapakah? Kawan kah? Siapakah? Kada tahu. Pokoknya orang lain, asal Islam aja orangnya. Nah, dalam hatinya berkehendak baik kepada kaum muslimin muslimat. Dalam hatinya kada hendak membuat orang susah, dalam hatinya kada hendak membuat orang lain itu celaka, dalam hatinya kada hendak membuat orang lain itu bangkrut tadi. Nah, pokoknya inya kapingin agar kaum muslimin muslimat itu senang. Inya kapingin agar orang muslimin muslimat itu bahagia semua. Inya kapingin agar kaum muslimin muslimat itu tenang, aman, tentram. Nah, itu amalan orang hendak jadi waliullah. Jadi amalan lain kada perlu banyak, sambahyang cukup apa adanya nang wajib, nang dituntut kuat muakkad, puasa kaitu jua. Tapi ini nang dilatihnya bujur-bujur, dilatihnya dirinya supaya jadi orang pemurah kaya apa. Nang kedua, supaya inya bisa lapang dada menghadapi apapun nang dihadapi. Nang ketiga, dalam hatinya tu kadada batujuan nang kada baik kepada orang. Nah, bila tiga itu kawa dilatihnya, dilatihnya sehingga menjadi akhlaknya, nah, orang itu akan diangkat Allah menjadi kekasihnya. Musti kada tinggi ilmunya, musti kada banyak amalannya, tapi bila mana nang tiga tadi bisa dijadikannya akhlak, nah, maka orang itu akan sampai kepada derajatnya para waliullah tadi. Dan berkata Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu ta'ala anhu, siapa yang mau dikadhakan, diputuskan Allah Ta'ala kepadanya dengan segala kebaikan, maka hendaklah ia berbaik-baik sangka dengan orang lain. Artinya, siapa handak jadi orang baik, ujar Imam Syafi'i, siapa handak jadi manusia nang baik, maka berbaik sangkalah kepada orang lain. Berbaik sangka kepada orang lain. Atau disebut dengan husnuzan, baik sangka. Nah, baik sangka kepada orang lain itu macam apa maksudnya? Nah, itu kada terlepas daripada yang amalan tiga perkara tadi, yaitu nang ketiga memberi nasihat bagi orangnya. Nasihat tu artinya menghendaki baik kepada orang. Tu ngarannya nasihat. Minta nasihat jar. Nah, nasihat tu napa artinya? Nah, minta nasihat, memberi nasihat. Nasihat itu artinya maksud baik, itu nasihat. Nah, misalnya kita menuduhi orang, ikam jangan handak kaya ini, itu kada bagus. Ikam jangan macam ini, kena ikam rugi dunia akhirat. Nah, nang kita ucapkan tu kalau tujuan hati kita agar dia baik, itu ngarannya nasihat. Tujuannya adalah nasihat. Jadi ujar Imam Syafi'i, bila engkau hendak jadi orang yang baik, maka berbaik sangka kepada orang lain. Arti berbaik sangka kepada orang lain itu, jangan mencap orang lain itu fasik, jangan mencap orang lain itu jahat, jangan mencap orang lain itu zalim. Nah, jangan. Bah, si anu tu zalim, si anu itu fasik, nah, si anu itu ini. Nah, jangan mencap, memutuskan, memvonis seseorang dengan keputusan nang kada baik kepada orang. Lalu kaya apa caranya? Kita cariakan jalan-jalan Nah, artinya bahasa Arab itu ihtimal-ihtimal, kita cariakan kemungkinan-kemungkinan nang inya itu baik. Nah, contohnya, misalnya orang ada berbuat nang kada bagus. Lalu kemungkinannya apa? Nah, kemungkinannya kita anggap mungkin inya kada tahu. Nah, itu berbaik sangka ngarannya. Nah, berbaik sangka. Ada orang misalnya diam duduk di pelatar rumah kita. Itu sangkaan kita macam-macam. Kita sangka, jangan-jangan maling nih. Jangan-jangan memata-matai rumahku nih. Nah, itu kan sangka kada baik ngarannya. Nah, jangan macam itu. Sangka baik kaya apa? Oh, barangkali inya kalapahan, istirahat di pelatar sini. Barangkali inya kapanasan, istirahat di sini. Barangkali inya ada ditunggunya, bejanji di sini. Nah, itu ihtimal, kemungkinan-kemungkinan nang kawa kita sangkaakan kepada orang. Kan bisa terjadi ada orang nang kada patuh. Patuh kada lawan kita, tahu kada, duduk di pelatar kita. Wah, ini maling nih. Nah, itu sangka kada baik ngarannya. Jangan-jangan memata-matai ampunku, maunting sepeda motorku. Nah, itu sangka jahat ngarannya. Nah, jangan macam itu. Siapa yang mau diputuskan Allah Ta'ala kepadanya dengan segala kebaikan, maka hendaklah ia berbaik-baik sangka dengan orang lain. Dan telah meriwayatkan oleh guru kami Imam Al-Hafiz Abul Baqa rahimahullahu ta'ala daripada Abu Qabisah, beliau berkata, "Aku bermimpi melihat Imam Sufyan Ats-Tsauri. Lalu aku bertanya kepadanya, apa yang dibuat oleh Allah Ta'ala bagi engkau?" Nah, Imam Sufyan Tsauri wafat. Lalu kawannya bemimpi betamuan lawan Sufyan Tsauri ini. Betamuan. Lalu jar nang kawan, "Kayapa ikam mati tadi? Kayapa Tuhan menghadapi ikam? Kayapa ikam di hadapan Tuhan?" Maka Imam Sufyan menjawab, "Nazartu ila Rabbi kifahan faqala li, hani'an ridai anka yabna Sa'idi. Laqad kunta qawwaman idza azlamad duja bi'abratin mushtaqin wa qalbin hamidi. Fadunaka fakhtar ayya qasrin aradtah, wa zurni fa inni minka ghairu ba'idi." Artinya, aku melihat kepada Tuhanku secara nyata. Ujar Sufyan Tsauri, begitu aku mati, pindah alam, aku melihat Tuhan secara nyata. Maka ia berkata kepadaku, "Bergembiralah engkau, karena engkau telah mendapat keridhaanku, wahai Ibn Sa'id," Sufyan Tsauri. "Sesungguhnya dahulunya ketika engkau dalam dunia, engkau senantiasa beribadah di waktu malam apabila ia telah kelam. Engkau mencucurkan air mata karena rindu dan hatimu dipenuhi kecintaan. Maka sekarang pilihlah mana-mana istana yang engkau kehendaki, dan datanglah menziarahiku, karena aku senantiasa dekat dan tidak jauh daripadamu." Dan telah meriwayatkan oleh guru kami Al-Imam Al-Hafiz Abul Baqa rahimahullah ta'ala daripada Yahya bin Mu'adz Ar-Razi, beliau berkata, "Berapa banyak orang yang meminta ampun sedangkan ia dimarahi." Banyak orang minta ampun lawan Tuhan tapi disariki Tuhan. Dan berapa banyak orang yang berdiam sedangkan ia dikasihi. Ada orang nang diam aja tapi disayangi Tuhan. Ini kuciak-kuciak minta ampun tapi disariki Tuhan. Kaya apa itu? Yang pertama ialah orang yang beristighfar tetapi hatinya lalai. Nah, orang nang di mulut saja Astagfirullahaladzim, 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 tapi hatinya kada astagfirullahalazim. Tuhan marah. Bukan hanya dapat pahala, tapi dapat kemarahan Allah. Karena astagfirullahalazim itu i'tiraf. I'tiraf itu apa artinya? Mengakui. Astagfirullah, ulun minta ampun kepada Allah yang Maha Besar. Kan mengakui. Nah, urang nang mulutnya haja mengakui, tapi hatinya kada mengakui, itu Allah marah. Kaya kita jua. Sejauh-jauh kada usah membandingakan Allah Ta'ala, kita haja. Ada orang datang, orang berbuat salah lawan kita, berbuat macam-macam kejahatan kepada kita, datang lawan kita, "Ulun minta ampun," minta, tapi hatinya kada, sarik kada kita? Tentu sarik, kada dari hatinya. Nah, apalagi Allah nang Maha Tahu isi hati kita nang sehalus-halusnya. Jadi bila mengucap astagfirullahalazim, itu hati musti bujur-bujur. Bila kada, kada usah astagfirullahalazim, ganti nang lain aja. Namun kita berzikir la ilaha illallah, hati kita kada la ilaha illallah, kada seberapa. Atau salawat, hati kita kada bersalawat, kada seberapa jua bahayanya, risikonya. Paling-paling kada berpahala. Tapi kalau nya astagfirullahalazim, nah itu hati kita kada astagfirullahalazim, Allah marah itu. Dianggap Tuhan maulu-ulu. Jadi, ulun minta ampun lawan pian, ulun banyak salah lawan pian. Tapi hati kurihing-kurihing, nah, mun kita tahu kita gin sarik lawan urang nitu, maulu-ulu kita, apalagi Allah. Nah, jadi ada urang nang baistighfar tapi disariki Tuhan. Nah, istighfar mulutnya haja, hatinya kada. Atau nang kedua, urang nang baistighfar, hatinya kada lalai, tapi kada baampih. Tuhan marah jua. Di mulutnya, "Astagfirullahalazim, minta ampun kepada Engkau ya Allah." Hatinya kaya itu. Tapi perbuatannya kada berhenti dari dosa, masih dalam jurang dosa. Itu bukan hanya dapat ampunan, tapi dapat kemarahan Allah Ta'ala. Nah, contohnya, nah, laki-laki tu kada boleh memakai amas, kada boleh kalo, haram. Ini bautas amas. Berarti inya memakai nang diharamkan oleh Allah. Nah, itu astagfirullahalazim, minta ampun kepada Engkau. Tapi utas di tangan haja baandak nah, kada dipacul-pacul. Nah, itu Allah marah jua. Minta ampun tapi masih melakukan perbuatan itu. Tuhan sarik, jangankan diampuni, justru belakang disariki, dimarahi oleh Allah. Nah, dan Tuhan marah jua orang yang sengaja melepaskan satu kemaksiatan, tapi ada niat pulang kaina handak berbuat kemaksiatan, Tuhan marah jua. Ini aku makai cincin nah, mun aku baistighfar nih kena bacincin nih, Tuhan marah, pacul dulu. Kena baistighfar kena aku pasang aja pulang. Nah, Tuhan marah jua kaya itu, diulu-ulu kaya itu. Nah. Jadi orang baistighfar tapi dimarahi oleh Allah. Jadi orang-orang nang masih dalam terkait lawan dosa, terkait lawan maksiat, itu kada usah baistighfar. Nah, Tuhan kada perlu istighfar nitu, nang perlu ampihi maksiatnya. Itu nang diperlukan Tuhan. Itu nang diperintahkan Tuhan kepada kita. Kita misalnya ada baisian usaha, ada baisian apa nang dilarang Allah. Nang dilarang Allah. Kita ada berhubungan lawan orang-orang nang dilarang Allah, kita berhubungan lawan inya. Kada usah baistighfar dulu, ampihi dulu hubungan itu. Nah, kaya itu maksudnya. Ampihi hubungan itu hanya baistighfar. Bila masih berhubungan aja, istighfar, istighfar, Tuhan kada katuju dan Tuhan marah. Tuhan merasa diulu-ulu dengan tingkah laku kita itu. Jadi ganti aja lawan salawat kah dibanyaki, mun handak jua baistighfar kada usah. Karena istighfar itu permohonan ampun artinya. Karena istighfar ini mestinya dilakukan sesudah dia tobat. Kan sesudah berbuat dosa, menyesal, imbah menyesal berbuat dosa lalu baampih. Nah, baampih. Imbah baampih ini berniat pulang kada handak maulang lagi. Habis, nah hanyar astagfirullahaladzim, minta ampun, nang dahulu tu pernah melanggar, minta ampun dahulu pernah berbuat nang haram, minta ampun dahulu pernah maksiat. Nah, jadi itu istighfar andaknya imbah tobat. Istighfar tu andaknya imbah tobat. Ini sebagian ulama mengatakan bahwa termasuk syarat tobat tu ada istighfar. Jadi imbah tiga macam tadi hanya diakhiri dengan astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Bila orang beristighfar kepada Allah, minta ampun kepada Allah, tetapi dia masih kada berhenti melakukan kemaksiatan, maka istighfarnya itu perlu kepada istighfar lagi. Orang beristighfar dari istighfar ngarannya. Kenapa? Karena istighfar nang pertama tu istighfar nang maulu-ulu. Istighfar kedua ini nang bujur. Jadi istighfar kita ini perlu kepada istighfar. Istighfar pertama kita ucap astagfirullah, tapi kita masih dalam satu dosa, masih belum berhenti, masih belum mencabut diri. Nah, maka istighfar seperti itu, istighfar yang mendatangkan kemarahan Allah, itu perlu pulang kita kepada istighfar nang lain lagi. Makanya ada di dalam kitab Sa'adah Darain, dalam kitab Sa'adatud Darain disebutkan oleh Imam Yusuf bin Ismail An-Nabhani, disebutkan apa amalan yang paling baik untuk orang-orang awam. Nah, yang paling baik itu membanyaki salawat. Mana afdalnya lawan baistighfar? Afdal salawat jua. Kenapa? Istighfar ini berbahaya. Bila kada berhenti dari dosa, istighfar kada datang ampunan, bahkan datang kemarahan Allah. Nah, lain hal tadi kita misalnya berdusta. Nah, tadi kita berdusta ada, atau kita menggibah orang. Lalu kita astagfirullahaladzim, menyesal. Nah, itu bagus, bagus itu istighfar daripada gibah tadi. Nang sulit ini orang nang masih dalam keadaan satu dosa. Contohnya lah, orang umpamanya membungaakan duit. Orang membungaakan duit atau orang minjam duit bebunga setahun ya, itu hanya punah. Nah, dalam setahun itu dia berada dalam satu kemaksiatan. Baistighfar kada kawa, kecuali ampihi dulu. Nah, nang semalam aku menghutangi ikam bebunga, kada jadi gin bebunga, kada usah, kutakutan. Nah, ayo itu hanya baistighfar. Atau nang semalam aku behutang lawan ikam bebunga, kubulitnya kubulikakan, aku kada jadi, kutakutan. Nah, hanyar baistighfar. Kalau masih jalan tiap bulan mencicil baistighfar, itu kada kawa istighfar. Justru dimarahi Allah. Istighfar ini andaknya sesudah berhenti melakukan dosa. Sesudah berhenti. Jadi mun handak istighfar, istighfar nang lain aja. Nang itu jangan diistighfari. Misalnya orang ini ada membungakan duit lagi 10 bulan hanya punah, tiap bulan mencicil. Itu jangan diistighfari. Mun handak baistighfar jua tadi ada berdusta. Sekarang ampih berdusta menyesal, istighfar dari dusta. Tadi ada melihat nang haram, sekarang sudah ampih, kada jadi lagi. Nah, istighfar dari itu. Kalau istighfar seluruh dosa, kada kawa. Karena masih ada cicilan tiap bulannya lagi, nang mesti dibayarnya. Nah, itu jadi dimarahi Allah nitu. Jadi istighfar hanya berlaku terhadap dosa-dosa, maksiat-maksiat yang sudah dihentikan. Jangan maksiat nang masih berjalan. Yang pertama ialah orang yang beristighfar, hatinya lalai, dan yang kedua ialah orang yang berdiam tetapi hatinya mengingat Allah. Nah, istighfar tapi dimarahi Allah, nang kaya tadi contohnya. Diam tapi dikasihi Allah, diam. tapi inya ingat kepada Allah. Inya diam aja, diam, tapi hatinya ingat lawan Allah. Nah, ini orang dikasihi oleh Allah. Dan berkata Abul Hasan Al-Waiz, siapa keluar mencari ilmu dan ia berniat akan mengamalkan dengan ilmunya, niscaya memberi manfaat akan dia walaupun hanya sedikit ilmu yang dicapainya. Kalau orang menuntut ilmu, tujuannya supaya bisa mengamalkan ilmu ini. Nah, itu ditolong Allah. Ditolong Allah mengamalkan ilmu itu. Dibantu Allah mengamalkan ilmu itu. Dan berkata Abu Abdillah bin Atha rahimahullah ta'ala, ilmu itu terhenti di atas amal, dan amal itu terhenti di atas ikhlas, dan ikhlas karena Allah itu akan membuahkan paham apa-apa yang dikehendaki oleh Allah Ta'ala. Maka memahami apa-apa yang dikehendaki oleh Allah, itulah yang dinamakan ilmu yang bermanfaat. Seperti perkataan Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala, bukanlah ilmu itu suatu yang dihafal saja, tetapi ilmu itu sebenarnya apa-apa yang memberi manfaat. Ilmu terhenti di atas amal. Artinya apa? Ilmu kada akan berguna kalau kada diamalkan. Ilmu tu laksana senjata, pistol di awak tu tiga buting, keris di awak, di pinggang bakajalan jua, parang begantung di gulu, tu laksana ilmu. Nah, begitu batamu musuh, kada bisa manggunaakan, pistol kada bisa manimbakakan, parang kada bisa mailayakan, nah kaya apa? Nah, ilmu tu macam itu, ilmu tu senjata untuk beramal. Ilmu bila kada diamalkan hanya jadi perhiasan, jadi tuntunan aagakan. Kan agak tu nah, pistol di pinggang, parang, lading di awak, kaya jagau tuh. Nah, jadi ilmu terhenti di atas amal. Amal itu pulang terhenti di atas ikhlas. Artinya amal tu kada akan berguna kalau kada ikhlas, kalau kada murni ditujukan kepada Allah. Nah, bila sudah kita ikhlas dalam beramal, Allah akan memberikan kita sesuatu yang disebut ngarannya paham tentang Allah, atau al-fahmu anillah bahasanya, paham daripada Allah. Kaya apa maksudnya urang paham lawan Allah Ta'ala nitu? Nah, jadi supaya kita paham lawan Allah Ta'ala itu syaratnya satu beilmu, dua amalkan ilmu, tiga ikhlas. Bila tiga hal itu ada, itu Allah memberi tanpa kita minta, diberi Allah kita pemahaman tentang Allah. Kaya apa artinya paham tentang Allah nitu? Nah, orang nang paham lawan Allah tu kaya apa artinya? Contohnya, orang diberi Tuhan duit, diberi Tuhan nikmat, inya paham, paham inya, oh, ini Tuhan beri aku duit, berarti Tuhan nyuruh aku bersyukur lawan inya. Berarti Tuhan ni menyuruh aku supaya aku makin cinta lawan sidin. Oh, berarti Tuhan menyuruh aku membagi-bagi rezeki ini kepada orang lain. Nah, itu nang paham ngarannya lawan Tuhan. Diberi Tuhan musibah, diberi Tuhan bala, inya paham. Oh, ini Allah menghendaki aku ni supaya aku ni sabar. Oh, ini Allah menyuruh aku ni, berarti aku ni supaya mencari-cari kesalahan diriku, mungkin apa kelemahanku sehingga aku dapat nang demikian. Nah, itu orang nang paham daripada Allah. Segala yang diberikan Allah kepadanya, inya mengerti. Inya mengerti. Namun orang nang kada mengerti, diberi Tuhan duit, nah, bisa sudah diulanjakan ke situ kamari, disimpan di apa, itu nang kada mengerti. Mun orang mengerti, begitu dapat rezeki, paham, oh, ini Tuhan menyuruh aku nih supaya aku nih bersyukur, supaya aku nih tambah cinta lawan Allah Ta'ala, supaya aku nih membagi rezeki-rezeki ini kepada nang memerlukan. Nah, itu nang paham lawan Allah ngarannya. Nah, itu kadada ilmunya, kadada sekolahnya nitu. Tapi bila mana kita beilmu, mengamalkan ilmu, ikhlas, diberi Tuhan itu, diberi Tuhan paham tadi tentang Allah Ta'ala. Dan telah meriwayatkan akan kami oleh Imam Al-Hafiz Abul Baqa rahimahullah ta'ala daripada Qasim Al-Ju'i radhiyallahu ta'ala anhu, agama itu ialah wara. Wara artinya menjaga diri, jangan sampai melakukan yang haram dan yang mendekati kepada haram. Nah, itu ngarannya wara. Baik pakaian, perkataan, tingkah laku, makanan, minuman, kendaraan, tempat tinggal, apapun, menjauhi segala yang diharamkan dan mendekati yang haram. Ada ai nang halal tapi parak lawan nang haram, nah, kada usah jua. Mun nang haram sudah nyata dijauhi, ada nang halal tapi parak lawan nang haram, nah, kada usah jua. Dan seabdal-abdal ibadah itu melawan nafsu untuk beribadah di waktu malam. Dan sebaik-baik jalan ke surga itu ialah dada yang lapang, menerima apapun yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, hingga situ dan meriwayatkan pula oleh Imam Al-Hafiz. إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مغفورا، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، وعلمنا علما نافعا، وعملنا عملا مقبولا، ورزقنا رزقا واسعا حلالا طيبا. اللهم افتح علينا فتوح العارفين، واجعلنا من عبادك الصالحين، من أوليائك المتقين، برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.